Bermula dona uli bermula naringkan bedang ma kodam mula-mula. Next support namin matutu amata na martu ada bata nang akasituan na to dito matongan ni ulaw las neroha asa beda apa gondang sopa-sopa. Penggabihan perhorason naung kusamahami di nama bulsa di tahun 2020 saja 2020 terhasami di bulan di tahun 2020 saja atau pedang ma kodam dia. Opetong naik marsiu pamahami sama kami jangan nami lawan manumpahi ulau mas niroha ucapan syukur nami di tengah-tengah pertanyaan nami pinompar nyompu Raja Seturi Sinataneri asa beda mama godang ulu-ulupi
Ya, cek. Mereka bet. Oke,